Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Aisyatul Humaira Zainatul Tulqa Al-Zamri dengan NIM 25702333497. MK Quran Hadis dengan dosen pengampu Ibu Nur Ikhlas. Ini adalah video rangkuman materi-materi dari minggu pertama hingga minggu ke-7. Selamat menyaksikan. Al-Quran, hadis sebagai sumber hukum Islam. Al-Quran dan hadis adalah dua sumber utama hukum Islam. Al-Quran berisi wahyu Allah yang menjadi pedoman hidup, sedangkan hadis adalah penjelasan Nabi Muhammad SAW tentang isi dan makna Al-Quran. Nah, Al-Quran itu berisi wahyu, sedangkan hadis itu adalah penjelasan Nabi Muhammad tentang isi dan makna Al-Quran. Seperti itu. Yang kedua adalah konsep dasar tentang Al-Quran. Al-Quran adalah kalam Allah yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW melalui malaikat Jibril. Ia menjadi petunjuk bagi umat manusia, berisi ajaran tentang akidah, ibadah, akhlak maupun hukum. Nah, Al-Quran itu diturunkan kepada Nabi Muhammad melalui malaikat Jibril, berisi tentang ajaran tentang akidah, ibadah, akhlak, dan hukum. Yang ketiga adalah sejarah Al-Quran. Al-Quran ini diturunkan selama 23 tahun sampai 13 tahun di Mekah dan 10 tahun di Madinah. Pada masa Abu Bakar, Al-Quran dikumpulkan menjadi satu mushaf. Kemudian pada masa Utsman bin Affan, diseragamkan penulisan menjadi mushaf Utsmani. Nah, yang keempat adalah tafsir takwil. Tafsir berarti menjelaskan makna ayat Al-Quran secara jelas berdasarkan konteks dan bahasa. Sementara takwil ini lebih menekankan pada penafsiran makna yang tersembunyi mendalam. Keduanya ini membantu umat Islam memahami pesan keduanya ini membantu umat Islam memahami pesan Allah dengan benar. Yang dari Al-Quran itu gimana sih? Al-Quran itu dijelaskan dari takwil dan tafsir ini membantu umat Islam memahami pesan yang Allah berikan lewat Al-Quran ini. Yang kelima adalah ilmu Al-Quran. Ilmu Al-Quran adalah pengetahuan yang membantu kita untuk memahami isi dan keasliannya. Contohnya seperti ilmu tajwid, asbabun nuzul ayat tersebut, sebab turunnya ayat tersebut tuh kayak mana sih gitu, nasikh, mansukh, dan qiraat. Nah, ada yang keenam adalah sejarah Al-Quran. Sejarah Al-Quran di tanah Melayu. Sejarah Al-Quran di tanah Melayu, maksudnya Islam ke dunia Melayu, maksudnya Islam ke tanah Melayu itu membawa pengaruh yang sangat besar. Al-Quran menjadi sumber ajaran dan hukum dalam kehidupan masyarakat Melayu. Banyak ulama Melayu menulis tafsir dengan bahasa Melayu seperti tafsir Nur Al-Ihsan dan tafsir Al-Azhar karya Buya. Kayak tokoh-tokoh Melayu itu membuat tafsir Al-Quran dengan tulisan Arab Melayu seperti tafsirnya Nur Al-Ihsan dan tafsir Al-Azhar tadi karya Buya Hamka. Mungkin penutupnya, Al-Quran bukan sekedar bacaan, tapi pedoman hidup yang menuntun manusia menuju kebahagiaan dunia dan akhirat. Mungkin hanya itu yang dapat saya sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Terima kasih atas segala perhatiannya. Bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.